taringot tua don. Molo godang na manang na idena taringot tusor dam tong dang na gabi arong kudus sibet-sibet na idena. Oh, itu teh. Oke, mulai deh dah, hari aja. Jadi kami nuangon siapa surnapi itu sian galeri niamata Samuel Harianja. Beliau ini adalah seorang generasi muda kita, generasi muda Batak yang dengan upaya kerja keras melestarikan kebudayaan Batak, khususnya uning-uningan, termasuk Taganing, termasuk suling, hasapi, dan juga tukot panaluan, balehak, do akan nama perdomuan tu ukiran-ukiran manang gorga Batak. Kadamang do dainang molo riko dorhata lestari budaya tai masa riko do aka dongata songo namang Samuelon dukungota asa unang puno aka keterampilan ni akau putana jului dalana ba taurupi mana sida marhite na tatuhor aka ula-ula ni tangan nasida ay marhite ilu nasida boy bertahan di ulaun nasida hamin waeng au amang manguji na baban do amang Robert Sinaga amang suep boparan ni Pasaribu makatahonon waeng sian luat pas surnapitu huta adian padang pas surnapitu huta naulion botima horas marihita